Is mis Marian ich mele bonnyhood Thrive with Marian. Is kudum shed fish coachala aber anal agus cardlan fullna fall de loch Gradam agus den phobal. Agus tugum cona go bhaini tá free brew, stress agus naimni galog. Tugum cona rob a near chorus a réalú leis an analo agus tugan an coachal cona de nainsin. Gus aiblin an peidir chas lá chéile. Tá bhfuil go Harbh tábhachtach chum an os a chola lá tá bhfuil go bh úsadam mar gobar le grúpaí agus daoine éanaach agus in réide tá se rá úsadam ar na meán hóseilta mar híomh idirlín agus tugan an bhfuilge in irid gló chapádalum agus tá Harbh buíoch agus broadú gúlum a chuir seidirpís trí bhfuilge ar fáil go phobal. So síalach stád is bailile seidirpísí gréalteachta go gáile gomach daoine ná agus gná dhéanana eascréilge agus gomach go leor takeíocht ar fáil agus thuach se go leor takeíocht gona cólachtaí na heagartaí do támuinsin agus iad a baint úsáid an gréil go chola lá. Harbh ásta go bhfuil Thrive le Marian a ghlachapát an Gradam because sa bhí agur tim léana. Mar tu go sé de sé tá gomsa an godó chun chéin agus bóla le agrachtaí agus cólachtaí eile atá lánach san ghaige in seo gathead hangach na gaiileh agus casan tú le i daoine aonach atá spreagúil agus an nerid tíach agus san ghaige agus iad chobródú le ráúsa chola lá.